Merci, Här President. Dëse Weekend, dëse Samschde wäert wahrscheinlech déi gréisste Manifestatioun sinn, déi eist Land a leschter Zäit erlieft huet. Et gouf zwar wuelverstan e Consultatiounsdebat vun der Ministesch virdrun, matschwätzen huet dat geheescht. Do ginn d'Meenungen awer ausenee, wéi vill datt een do wierklech konnt matschwätzen a wéi vill respektéiert ginn ass, wat matgeschwat ginn ass. An d'Pensiounsreform wäert nu mol jidderee betreffen, déi eng méi spéit, déi aner éischter. An dofir wär et fir eis wichteg, dass d'Leit alleguerte kinnte mat iwwert hir Zukunft decidéieren. Well wann déi Propose vun der Regierung esou formidabel sinn, wéi se presentéiert ginn, kinnt een dat jo och an engem Referendum validéiere loossen. Well et war jo keng Partei, wou an de Wahlen kloer Positioun bezunn huet. Dat heescht, de Wieler hat nach keng Méiglechkeet fir sech zum Ausdrock ze bréngen, wat seng Meenung derzou ass. Dofir haut meng Fro un d'Ministesch, Wäert Dir gewëllt, fir em Bierger eng Stëmm ze ginn, fir d'Demokratie liewen ze loossen an e Referendum an deem Thema ze organiséieren? Merci.